Welcome to today Fresh Manna, Godly Loyalty, Ruth 1:16 to 17. But Ruth answer, "No force me say make I leave you. Anywhere wey you go, na there I go go. I no go leave you. Anywhere wey you wan stay, na there I go stay. Your people go be my people. Your God go be my God. Where you go die, na there I go for die too, and there they go bury me put. Make God punish me well well if I no do wetin I promise. Na only death na im go separate me from you." Loyalty na when person dey tie im heart, mind and emotion to another person because of relationship or something wey im believe in. E mean commitment, faithfulness and friendship wey im come from deep love. Godly loyalty no be by mouth, na deliberate decision wey make person stand strong no matter the wahala or fear. Loyal person go go any length no matter wetin the end go be. The Lord show us how to dey loyal through im character of faithfulness, as we see for Psalm 25 verse 10. And then for Psalm 31 verse 23, you go see say God loyalty dey shine because e no fit give up on anybody, no matter how many times we fall or disappoint am, e refuse to abandon you and me. But how far na you go go for other people? You dey show loyalty only when everything clear for your eye, or you fit commit even when you no dey sure of wetin go happen at the end? Bible get many examples of godly loyalty wey we fit learn from. Matthew 6:21 talk say, "Wherever your treasure dey, na there your heart go dey." Luke 16:13 remind us say we no fit dey get divided loyalty. We no fit serve two masters, God and mammon. Jesus talk for Matthew 12:30 say we either go dey for am or against am. No middle ground. For Matthew 22 verse 21, im come talk say make we give Caesar wetin belong to Caesar and give God wetin belong to God. The matter clear well well. We no fit compromise loyalty at all. Godly loyalty na something wey e be say e dey make us rise above wetin dey easy or how we feel. E make our commitment stand gidigba for who God be. Bible show say godly loyalty no dey shake. E no dey give up on us even when we fall or disappoint am deep deep. When we show this kind strong loyalty like Ruth, wey follow Naomi even when she no understand how tomorrow go be, but still remain committed with her whole heart, we dey show the world wetin God faithfulness look like. True loyalty dey cost person something. E need sacrifice, courage, and sometimes waka wey no sweet. But na through these choices we dey hear small small, e dey hard for us to know say we fit take the show as we see am, follow the way as e be, to show say we dey loyal to God pass everything else wey we dey see for life. Ruth for chapters 1 verses 14 to 16 show deep loyalty and commitment to Naomi. She no sabi where the journey go end or where e go lead her, but still, she give up everything. Her loyalty be mark of true friendship and faith wey no shake at all at all. Mark 2:1 to 12 tell us story of deep friendship and loyalty. These friends dem, they carry their sick friend, they no mind the crowd, dem go far as to breaking another person roof just to reach Jesus. If they no give up because of crowd, their friend for miss im miracle. Their loyalty and love make them go all the way. And na so godly loyalty dey, e no get limit. Na this kind friendship na im Proverbs 17:17 dey talk about. Loyal friend no dey leave you whether life sweet or bitter. Dem stand because the friendship no depend on money or benefit, but on love. Today, we see people wey dey loyal to company, product, and organization. Some even get loyalty card. But many no dey show that same loyalty to God. Some go hold tight to people or things even when that loyalty don turn corrupt. If we say we loyal to God, we fit also give loyalty to anything wey take im place for our life. Godly loyalty mean total commitment with our heart, spirit, soul, body, time, and money. Not only when e sweet us o, but when e please God. 1 Corinthians 1:10 to 17 tell us say we all of us belong to Christ. Our real loyalty, therefore, na to am, not to denomination, not to church name, not to pastor, but to God himself. Loyal obedience to God na must, no be something you go think about. Because na God na be the ultimate person wey deserve our loyalty, because na him do everything for us. Make you come think of these reflection questions. Which area of your life na im dey hard for you to remain loyal to God, and wetin dey cause am? How Ruth own example of strong commitment dey encourage you to show better loyalty to God and to the people wey Him don put for your life? Wetin be one simple thing wey you fit do this week to show godly loyalty, even if you no sabi how everything go work or how hard e go be? Make your prayer come be, "Dear Lord, help me make I stay fully committed to you. Teach me to follow you with all my heart, no matter wetin I face. Make me loyal to you in every season. For Jesus' name na I pray. Amen." We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives and to support ministry to change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to the ministry to help us continue with the work of the ministry to reach more people for Christ Jesus. Follow us na Fresh Manna Channel dem. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna Channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.